mættu þar ósjekk í fyrirleik liðana í annari umferð og voru það Blikar sem komist í forystu eftir mark frá Selmu Sól Magnúsdóttur sem kláraði að færi vel eftir mistök í vörn heimakvenna. En skömmu síðar jöfnuðu heimakonur, mörkin urðu þó ekki fleiri í leiknum, staðan því jöfn fyrir síðari leikinn í Kópavogi í næstu viku.